Helo bob, croeso nôl i Byw'n Iach Arfon. Fel ydych chi'n gweld, mae yna ambell i newidiadau. Y masg yn un peth pwysig, lot o seins o gwmpas. Dwch i fewn a na i ddangos y gweddill i chi. So dyma ni yn y derbynfa. Pwysig golchi dwylo efo'r troed a dilyn yr arwyddion i gyd. Felly sganiwch eich cardyn a lawr â chi eich sesiwn. Cofiwch ddilyn y system un ffordd, plis. Os ydych chi am ddod i nofio, dewch yn barod i'r pwll a mae ddigon o lefydd yma i chi gadw'ch pethau'n saff. Cofiwch gadw pellter cymdeithasol o gwmpas y pwll, plis. A ffordd ydych chi'n gadael ar ôl bod yn nofio. Diolch yn fawr am watsiad y fideo a da ni'n edrych ymlaen cael chi gyd yn ôl.